manjor. Je hamani golle malen manje sidu mane sahajjo sombol oi. Sanye dhoronor jinghani hona dorkar. Jinghanian do hi jingiro jat hade pare. Hintu jinissan ejette olode tui hon babode guri hadebe. Hi? Tor oi jinghanigan tui hi meaningful guri mane hadebe? Nahi mane hi hoide meaningless guri hadebe? Sere sere ek dagi agonne manuj. Iye, doja hamodot nei, dhormo hamodot nei, somajo hamodot nei. Tara darai somajo unnoti noi, dhormoyo unnoti noi. Hissu lab lobide noi, songsarot theneyo niri dokke onekta sigun aide. Te ikkunu emen dhoronor jinghani bajanattun judi tui judi orthopurno jinghani judi bajebar judi sacche oi, tar ortho mane olode tor darai manjor sahajjo odo. Tor darai manjo upokar pedak. Manjore tui sahajjo gotte, sombol gotte. Tui judi tore, iye, mane tore hono ekko manje sahajjo sombol gurile malen huji noi. O, thik sanye gurinei olode tuiyo sanye guri manjore sahajjo sombol guribe de, abot bipodot, je hono jinisot. Tobe hintu ekkan hoda monot raibade noi, sei sahajjogan jate bojongotte noi para. Bile hedokke dhoronor ikko manje sakkon gacchur gora jatte, te hi hoide burene je tar ekka bol dungoi. Ba ikko manje, hi hoide mile duri ana jatte, tara te bile bajje aniyoi duri aniyoi milebo. O, senokke iyet noi hintu. Ta henokke iyet gorana, ikko manje bile bipodot pocche. Ei, sei manuchchore sot sahajjo gorana, sombol gorana. E sanye dhoronor jinghani guribade. Emen dhoronor ham, je hamandoi manjor suk santi oi, manjor sahajjo sombol oi. Sanye dhoronor jinghani hadana olode sreshto jinghani hadana oi. De, nijor nitigan, nijor adorsogan rokka na bekkan guriba jittur paro, nijor niyoman. Monot ragibade tomar ghor giritti dole jebode, tomar judi nitibo judi thik judi thaide oi. Tumi judi niti judi bongo judi goro, tumi niti bongo golle, toma mokkune niti bongo judi goronde oi, sokkene ghor dor dole guri hade pade somosse obo. Sokke ghor dor dole guri hada jeda noi. Dei, judi ghor dor dole guri judi hadebatte judi sele, poribar suge sante judi jebatte judi sele, nekkottun suk, hi hoide niti guri tha pore, mokkottun niti guri tha pore. Mokko te hobo ekkan, nekko tui nek gocche sendoi tui mane judo hoda hobe. Sendoi sokkene tomar ghorot jaguluk jebogoi. Bujo hodani? Senotte olode mane sanye dhoronor jaguluk jagalak noi ye para hone, ja nitibo ite ragana. Niti mane hi holle do hoi donge none dole gurinei. O? Jittur pare olode silun rokkena bekkan gorana. Silun pale ragana. Poran bola no maribe, sur no guribe, sanda undo no guribe, mije hoda no hobe, mattole dore dore jinis no hobe. Dei, se silun, se nitigani paleba. Te ebong ki se loge olode aro ecche hi hoide juhara no hoba. Dei, juhara no hoba, ecche hi hoide mattole dore dore jinis bejon debo, siniyo no bijiba, manjoreyo no diba. Jemon bo biji dokkene sere sere ek dagi tumiyo goro bosiyo, mot no hene manjore mot don nebo. Bile hana hana ba ekkena hana hana. O, sanye guri nije heleyo pap oi, manjore dileyo pap oi. De, nijeyo no heba, manjore no diba. Taile mui tomare hoyong olode songsarot begottun bej dangor ole Buddho, Dhormo, Songho. O, aro olode ma, aro olode bap. Noni hodagan? Ei songsaranot mabo aro bappo jedokke bojong odak sat, jettoman bojong odak sat aide, pobottei tara hojpanagan je bor po te jaiyo, boron te jaiyo. Mabo jettoman gundo odo sat, bappo jettoman gundo odo sat, te pobore je ektal guri hoj pai. Pobore, jibore je ektal guri hoj pai. Haje senottei amar ei Buddho jugot, Buddho sasonanot olode senore birat dangor gurinei hoye aide, ma bappore birat dangor guri hoye aide. Ekko iye, tumi sunyo ne na Sibuli Bhante hoda? Sibuli Bhante hoda sunyo? Sibuli Bhante olode te Labi Srestho Sibuli de. Te jokke ma pedot sommi, sokke bile dan bijidi tamma adot donidi, tamma judi sigun judi dulle malen, duri duri judi sigun judi sidon didi oi, sokkene ektal gurinei barede. don, iye mane danuno ektal on, iye dan sol barade ai de, bij bijiri dile sini mane ektal ektal guri dorode ai, ortat labi dire. Te sokka hobor peyonde, pedo bidire je pobo age, ibe punyoban. Ibe sangadik guri mane punyoban labi. Siyen hobor peyon sokkene. Ei sei Sibuli tamma pedot 7 bojor, 7 mas, 7 din song roye. 7 bojor, 7 mas, 7 din song te je pedo bidire je roye, ektal guri duk hosto peye. Ektal guri duk hosto peye de. Sei Sibuli bhante te emen ekko elo gunor. Je jagat manuj nei, se jagat pojjonto hede te dan pai. Se jagat pojjonto te mane hebar debar pai. Je jagat mane manje no pan, se jagat o te pai. Sanye labi elo aide te. Sangadik gurinei mane tattun dhon sompot tenga poije iyeni sob somoi tattun mane ayetto oi borabor. Sanye punyoban manuj elo. Sen hi guri oye? Podumuttor Buddho amolot olode, Podumuttor Buddho somoyot nahi jokke pittimi Buddho utponno oye, sokkene raja aro projagone tara dan gora guri competition soler, honna bej pare. Raja jokke nahi dan kormo guribo sot projagunore dage, "Ejo, milogi." Te tara sebak, "Boh, ecche do raja mane bor dol ayojon gojje." Te aro igune projagune tara mane aro se songodan ayojon goron de. Te se songodanot rajare dagon. Te sot o mane raja degede ba dor mane jodo bade iye gojjon. Ei sanye gurinei te ek pola, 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 te ek pola dan do gora gori gotte, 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 gotte. Te ekdin ye mane iye sorbo dan gottonde, sob kisu dan gottonde de. Ja kisu age sini bekkani dan gottonde. Ei se danot bekkani dede dede ekkan jinis nei di, olode modu nahi nei. Modu no pan tara. Se salokkene amar ei Sibuli bhante te ekko ei mane manujune jonmo loye de ai de, gorib, gorib hulo jonmo loye. Te beja ecche de modu. Ek jagattun ek jagat ai de. Jokke nahi beja ecche modugan beja ene ye manuchchune bile tattun hinnang magon. Modugan. Je mane ore ektal tenga dinei di hinnang magon. Te igune eda bujje de monone to bohut mane jedok tara hodon, sedok do dam noi, te eto mullo dinei di hittei hinnang makkon. Nichchoi hamakkai jinchen age. Te pijor gojje. Bile hi harone tumi edok dam dinei di hinno magor? O, tara hodonne? O, hoide ama iye Buddho ecche de, Buddhore songodan guribatte. Ei hoide to modugun lagette ama dan guribar lai. O, a sanye ole hoide mui tenga poije no lom mor hissu. Muiyo dan gurim, dan gurim hoi. More dan guribelle se sukko di puribo. A obo sale obo obo, olak de. Enene te taiyo sot dan gojje goi de. Ei se lokke Tothagoto Bhogoban Podumuttor Buddho dhormo desona gotte somoyot te dhormo desonar maddhome hoyede, mor jidukkun bhante agon, ei bhanteunor moddhe begottun ikko sokke ikko bhante elo aide, se bhante ora degei dinedi hoide, ei bhante begottun bai labi. Te mane sob somoi lab pai. Dhon sompodor porani, tar hissu danor porani. Te Sibuli sokkene se jugo Sibuli, teyo mane sen pratna gojje de. Ei dan gorine jodi hamakkai jodi mor jodi punyo jodi oide oi, ei punyor phole muiyo hono ek Buddho somoyot jahate sanye labi oi parong. Singiri bor makke dade. Tomare mui helle hi hoyonge? Jemen Buddho mujunge mane bondona gorana, settoman iye Buddho mujunge bondona gunore Buddhottun bor je magi none, sen bulo ham hoyonge noi? O, tomare helle hoyonge, jodi abot bipodot jodi pole, bile sromon mui, bile Buddho pujo gurim, otto poriskar gurim, songho dan gurim, ajar batti angem je mane bor maga jai, o, je mana jai dibo, sanye guri mananattun bej, singiri mananattun bej, agolotte dan guribo, dan guribo, sil palebo, dan guribo. Dan gurine guri sil palene pale se punyoani odistan golle sokke bej effective obo. Sokke bej mane se pholan jadi jadi obo. Mili hodatte hoda mone goro, emen ekkan bipodot pocchoj tui. Bipodot porinei tottun tui se agede honotto osto poriskar dan gojjoj. Tui se agede honotto hide iye mane kothin sibor dan gojjoj. Tui se agede honotto mane ajar batti dan gojjoj. Tui se agede honotto mane hide osto sil loyoj, ponjo sil loyoj. Tumi okto okto hi guriba hobor po? Tomatte ekkan hoda hong noi. Tumi okto okto jokke nahi hissu hamorot no tebo, okto okto tumi mondiro jeinei je osto sil loi olo guri theba guri buji. Ek redo judi thei paro de oi, sodo birat mulloban ham. Ek redo judi thei paro de oi, osto sil loi bile bhante osto sil lomme. Bas, retto bo thakko osto sil loi. De, seno judi guri paro, se to bishal bhabe punyo lab guribe tui. Bhogoban Buddho hi hoide hobor po? Silenang sugating yanti, silena bhogo sampada. Ar se hoda bad dinei diye, sen to sil palele. Hintu osto poriskar, osto sil judi palon golle malen, mohot phol ikko age. To tumi judi honodin judi abodot poregoi, bipodot judi polegoi, Bile omuk somoyot mui ostosil paleyongoi. Ei punyor judi oide oi, sei punyor phole mor ei dojagan hada jok. Sokke se dojagan hada ja puribo goi. E sanye gorede. Bujjo hodagan? Ei de, ei sei jugo Sibuli te jokke nahi modugan jokke nahi dan gojje. Jekono ekkan punyo ham jokke guribo noi, ikko odhikar kormo oi. Kormo sen olode hoide odhikar kormo. Jemen ikkunu tumi sromon oyogi ede tomare hide siyong haballi, bhat delli, o? Ta nije raner ba hi hoide porisalona gore, poribesh gorer, o? Sot tar ekkan odhikar ekkan oi. Bar bane daily dik mane tar ekkan odhikar oi, bor magi paribar ekkan odhikar ekkan pai te. Dei, Buddhottun ekkan te bor magibar, se punyoganar odol bodol guribar, ba hi hoide bor magibar ekkan te punyo pai, punyo pai, odhikar ekkan pai. Ei senor judi bor magile se punyogan pokke pai de. Sedokke punyo hormo guri guroi, punyo ham guri guroi bor magana. Ei sot eda Sibuli bhante senotte modu dan jehetu gojje se jonomot, ei sot bor makke de. Hono ek jonmo nole ek jonmot mui se bhante bo dokke guri labi odungoi. Ei sot te Podumuttor Buddho, Bhogoban Podumuttor Buddho te riddhi soge jene je dekke de. Ede okka kokule jonmo oye Gotom Sommok Sombuddhor somoyot. Sibuli nange ede iyot labi sreshto orohot obo gi. Ei sot te hide labi sreshto orohot oye gide sen ole ei Buddho amar ei Gotom Buddho amolot. De, senollai hono jone hono gorot mane Sibuli judi dole guri judi pujile, Sibuli pujo judi golle mane tarar naki ayu unnoti oi. Bujjo? Hintu aro se yo pujona bidire pujona age se. Tripura do adamot jokke mui lega siyongor, sokke dekkonge ekko manje Sibuli puji gorot de. Sibuli puji hintu mot beje. Hi gore bujjo ni? Hi gore te mane manje do mot hajan, mot hine jan, mot hine gele malen se mot han joga sebatte, sagi sebatte hi gore se Buddhore pani dede, se pani goloccho loi iye, mane mottan sagi saba jedede. Te batti no hinine te hi gore serak ekko dhore dede Buddho mujunge. Te se serakko dhore dhore se serakko pari puroi, mane, se serakko pari de ebong se Buddhore pani dede, se goloccho dede, mottan sagi sebar lai. Manuchchune mottan hiyai gelakkoi, hini unoi gelakkoi ba no hinine gelakkoi. Te hi gore, ei se serakko aro Buddho mujunge tuli dibo, ei se hi hoide pani, iye, golocchot modo baj baj guri pani dinedi aro Buddhore de. Sibuli bhantere pujede. Sanye guri judi pujile malen hi phol obar agede? O, sanye guri no puji. Buddhore pujona, bana sakki genotte noi, bana bana hi hoide mui Buddhist dabi hole batte noi. Dhormo, Buddho dhormo palai dele, Buddho dhormo palai de olode, ei punyo hamebatte. Ami Buddhist olode punyo guribatte. O, te sot banana Buddhore sakki ragebatte te je ragiye, se sakki eno hi ham dibo? Te judi sroddha bora mon loi nile judi ega mone ega sitte iccha judi hi hoide binye bile binye bile judi Buddhore judi puccho, Buddhore judi hi hoide te judi mane salam gotto, o, daily judi gotto, punyo no olo nekke nayo, to se punyo ano pholan hude jabo, punyo ano pholan hamakkai pebo goi do. Ghor bane, ghor bane je manye je Buddho pujon, de, Buddho pujonagan sangadik upokar ekko oi, ghorot abot bibot hara hara no eje. Buddho judi ghorot no judi ragele, ghorot abot bibot hara hara no eje. Hintu tobe niti je pala pore na. Niti ikko raga poribo do, tui durniti achar acharon gurinei guri bana bana hi hoide Buddhore sakki en judi ragacche oi. Hi hoide mane se sera sera ghorot Mahatma Gandhi photo, iye photo ghor sajebatte no ragan na. Tui judi sajonotte judi tui judi ragaj, othoba tora tui Buddhist hobatte tui judi ragaj, goppan dibatte judi gorocche oi, sokke lab no obo. Hintu tor judi ega mone ega sitte sroddha bhokti mon loi loi pujo goroj, he, niti judi palaj, sokke hintu pholprosu obo. De, Buddho dhormo, bana bana hi hoide Buddhore mui Buddhist hobatte, mui Buddho dhormo obolombi hobatte dhormo no palai. Nitigani palebatte dhormo palai de. Judi niti judi palele sokke phol pai de. Bujjo? Niti no pale bade bana mui Buddhist, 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 Buddhist hole malen hi phol obo? Hissu phol odo noi. Jemen, je hono manuj judi te judi hi hoide Buddho dhormogan dogo dogo te judi achar acharon judi gore de oi, iho jonomot te suk pai ebong poroborti jonmot te sukkon je pei jai oi. Ei Sibuli bhante te se lokkene se lolai Buddhore pujo gojje, Buddhore pujo gurinei guri te se hide odistan gojjede, bon pratna gojjede, mui ei punyo phole jate hono ek jonmot, ek nole ek jonmot esan yere mui labi odung. Esenotte ei Sibuli bhante singiri labi oyede. De, te 7 bojor, 7 mas, 7 din song hittey ma pedot thei peyede, tar haronan olode noi. Hone ek jonmot nahi te ekko rajar po oye. Dei, rajar po jokke oye tara rejjogan ikko arekko judo raja akromon gojjegi. Akromon gurinei guri siyot ta bore mare peleye. Te tere hi gojje ikko mane iyedi sura podedi tare di padiye tamma. Te ta ma mane se iyot roi jeyegoi. Te ede ta babore mari pele buloi, ta mabore te loye. De, ene ene indittun ta ma buddhi dede, ta ma buddhi de indi sedokke otte edeyo mane tar manuchun sodossogun hudummogun jodine jodei sonyo samanto jukkol gojje, sonyo samanto jukkol guri juddo gotto makke. Ene ene ta ma hoide tui juddo noi, boronso tui hoide pottani nade de. De, rejjo baredi manujune jodi nigili no paron, iye jodi rejjo ano jodi bhat pani jodi pora jodi oi, sokke manuchune gai gai rajare mari felebak, raj biruddhe obakkoi. Sanye donor guri hoye ai de, te ta ma doge doge teyo goda dorani bondo gocche. Hono jone mane rejjottun bar oi no pan. Ei ene ene te hi hojjon jokke nahi badorat pojje, urutul pojje manuchune sudu. Te manuchune hi hojjon? Rajare habi peleyon. Rajare habi pelenei, rajare mari pelenei. Te se jugo, sokka jugo se Suguli Bhante hongotte bo, ei se manuchchoi te mane raja oye se jonomot, se jonomot raja oye. De, jehetu tar harone mane hi hoide tar se rajabo mojje, ta mare ekdin ole girti gojje debo, ei sadanga bap oyede o, ei sot pap oyede. Senotte bap ebong ma judi hono jone judi bhule judi mane hotta judi golle, mari pelele, mari pelele obisi norogot jai. De, Sibuli Bhante senotte te loho kumbi norogot jeyede. Ma pedot olode loho kumbi norok hoi senore. 7 bojor, 7 mas, 7 din song mane uju jala jontrona guri guri royede. De, judi ma bore, bap bore judi mono duk lage dile senotte ektal guri pap oi se. Bappo janye gunto odo sat, mabo janye gunto odo sat. Se bappore, se mabore, sen ole boro dano hoba. De, bappore boro dano hoba, mabore boro dano hoba. Degotte bappoi bojong podedi jar, maboi bojong podedi jar. Bappoi dhormo no sini, maboi dhormo no sini. Dhormo no sinede bappore, dhormo no sinede mabore, dhormo sinibar bebosta guri de puribo. Hintu tar poreyo obujuno ere sere sanye do no gurinei tarare boro dai no hoi. Ma babore judi mono duk judi lagei dile male noi, sini bugi pai. Jemon ek somoye ei Bhogoban Buddho jokke nahi porinirban lab or, porinirban lab obar hadaille mane Anando Bhantere hoide ekka pani ande oja hotte de, jadonne pabattun mane Kusinara jadonne ai, Kusinogor jadonne, se ada podot pani sajje orotte Buddhottun. Hoide ja hoide Anando ekka pani ande oja. Ei pani hoja jeye. Pani hoja jene jei se soraganottun mane pani jokke buribogoi. Pani ene nole bile pon, hintu jokke nahi sabekkot buribo, buriboyo huluk. Ete ei sotte mane senni gotte gotte mane jokke huluk aro pelede, aro borai aro pelede, aro borai aro pelede, sanni gotte gotte jeredi diri or henele anni huluk pani buri buri. Huluk pani buri buri jokke nahi ani di, ani dinedi Buddhore mane degi. Hoide Anando edokkani deri hor. Hoide Bhante pani ene nole hoide pon, hi sabekko do borim huluk hoide hor. Hotte de, hoide Anando iyen olode hoide mor ago jonmo hormo phol. Hon ek jonmot te nahi guru so elo. Dei, guru elo de ai. Te tamma loi tara dijone mane sorat jeyonne. Se ekkan sora di, ei siyot mane te do guru so no bujiyo ni, uguredi naji de guri. Te se huluk paniyan tammare habeye de. Ei siyot pap oye de. De, judi monot raibade ekkan hoda tomare hong noi. Tumi jen gotta sat, mone no goccho iyenor hormo phol nei. Ek dagi honne si porambola maille pap, honna hotte pap, pap ole pholona dagi do gotton, domona dagi gotton, tara pap no. O, honna noi? Siyen bhuleyo mononot no aniba. Bhuleyo no aniba mononot. Hi pap honne ekkan age. He, pappan judi pabo hormo judi golle, bujo porede se pappan. Bhog gora porede se pappan. Ekkan hamo, ekkan pabo hamo, na bile mane bhog guri no pebe, na. Pap judi ole mane pap kormo judi ole bhog gora poribo. Soyong Sommok Sombuddho porjonto jari jei no pare. Buddho oyede do te, ami tomai ami hi hoda o? Nije Buddho one porjonto jari jei no pare, te ami hi ne jari jebongoi? O, amar do hono jari jebar hono ari nei dilo ni. Ei senotte je hono pabo hormo, ecche hide poran bola marana ho, ecche sur gorana ho, sanda guno gorana ho, mije hoda ho, ecche mattole dore jinis hebar la hana ho jinis ho. Judi mane pap judi ole se papor pholani to gujo puribo se. De, hintu tobe ekkan hoda age de, oporad judi ole oporadtanir homa oi. Oporad hindokke dhoronor oi, hobor po? Oporad oide olode Buddhor biruddhe hoda hole, dhormor biruddhe hoda hole, songhor biruddhe hoda hole, ma babor biruddhe hoda hole. De, sere sere ek dagi manuj agonne Buddho biruddhe hoda hon. Buddhor biruddhe hokke obogoi. Je jinissan Buddho no hoi, se jinissan Buddhore bajei dinei di judi hole, Buddhore opoman gore para oi. De, Buddhore opoman gore para oi. Ikko bhante olode Kopilo Mosyo ta nangan. Te olode Tripitok bisarot. Ta nijor muottun Buddho hoye hone hoi ta nijor muottun hoda hoide. Sei bhantebo murinei muri maj onei jonmo loyede. Ei Gautam Buddho somoyot jokke nahi tare anyon sonali maj. Haron bhante oyede do, rongan ekdom dol. Sonali maj. Ei je majjo rajare mane boksit don nidi. Te raja sedok dol jinis, te Buddhore boksit dede. Ei je majjo jokke nahi mane Buddhore boksit dena bolte olode Buddho sidu anjede hi maj ibe hobor pebatte. De, ei se hobor pebatte jokke anni, ani nani, ei sot jokke majjo mane desona holot ani nani jokke mon hullegi goda poja baje boron. Manuchchune thei no patton se holot bidiredi poja baje. Ei sotte mane Buddho tare riddi dinedi hoda hoba ejede. Ei hotte sibe olode Kopil Mosyo, Kopil Theru elode. Bhante elode de. Buddho no hoyede hodagani, Buddhore baji dinedi hoyede. Ei sot senotte pap oyede. De, dhormore baji dinedi andaje mane senotte no hoi hoda batta yo. Dhormor biruddhe hoda no hoi. De, iyeni dhormo, ubon dhormo, iyeni golle dhormot, ubon golle dhormot niyom nei, ere sere senokke dhormo mane mitte mitte gune prochar judi golle. Jen nahi dhormo noi, sen dhormo dhormo hole. Jen dhormo oi, sen dhormo noi guri judi hole. Ei, especially judi bhante judi oleyo, bhante oleyo judi mane dhormo baji didi, baji didi mane dhormo anore baji didi judi ego jai judi dayogottun tenga poise adai judi guriber sinta no loi judi ta judi thaidi oi, sokke tar oporad oi. Ta dayok oleyo senokke dhoronor. Dhormoganore biji biji ba dhormoganore biji biji bolte dhormoganore bajei didi nanakkan gurinei judi protarona judi golle male. Ei dhormor andolot judi mane bojong ham judi golle, sokke dhormore opoman gore para oi. De, tai judi aro judi mane songhore judi songhor biruddhe judi hoda judi hole, bhantegunor biruddhe judi hoda hole, bhantegunore nanakkan guri judi hole, nanakkan judi montobbo judi golle, sokkeyo oporad oi. De, jemen ikko iye Brahmon olode, ta nangan olode Borsakal Brahmonye, hi oye ghotona. Borsakal Brahmonye naki te ek iye mane benne poitte dat dolette. Thik se lokkene Orohot ei Kacchayon Bhante, Orohot Onuruddho Bhante, igune mane Giridrokkut porbodottun lammon idi. Lammegi somoy dekke utte giye ludik duri duri utton noi, lammegi ludik duri duri lammon di. Muro do. Brahmonye bole ta dat dole dole hotte, "Igun hi bandor odok?" Hotte ludi, bandor hone jembabe ludi duri duri udon noi, ludi duri duri lamon igun, hi daily udon noi, daily lamon di. Ei sot Orohot Onuruddho Bhante hoye, "Ei hor, Brahmonyere ami balai no holong, mondo no holong. Brahmonyere ami balai no holong, mondo no holong, ei muriboyo, iye obo gidi. Bandor obo gidi hor." Sot ikko mane Borsakal Brahmonyer porisito bhante ye jene je Borsakal Brahmonyere hoyedi, "Tui bile iye bandor ebe gidi." "Hiya? Ora hi bhante, hi mui hode bandor edungoi." Orohot Onuruddho Bhante hotte, "Tui bile bandor ebe gidi. Ami, amare lammegi dene bile tui bile mone mone hoyecchi bandor odok hoyecchi bile si, bandor bile jebe gidi." "Uma, ode mui hoyong mone mone, ate hene sunni? A mui do mone mone hoyong, ate hene sunni?" Ai ikko Orohot Bhante ye hor jogon, hamakkai je eja puribo goi, hamakkai bandor eja puribo goi. Na hi gorana? Map makke goi hor. Map judi magile, khoma magile, khoma pebe. Map judi magoi, sokke se iye mane hormo pholan bhog gorana puribo. Ar judi map no magile, bandor ebe gidi hor. Hodi, mui ikko semba ikko hodi mane bor Brahmon, te ikko sigon guri bhante, sigon guri ikko manuj, tattun hingiri homa magim mui laj gore para hotte. Jai hok, ai hode bandor ele mudi ai hor. Ei goda bile ta area bot aam gaj, hattol gaj ek hojar lageye de gaj jadala. Phol mul gaj lageye de bandor ele hebar litte. Dei? Ene ene jokke nahi mojje, se Borsakal Brahmonye jokke nahi mojje, murinei muri, ei se bagananot ikko bandor so ikko jonmo oye. Judi mane hono jone judi dagile, "O Borsakal," guri dagile balen, hat porai dile se bandor sobo. Gicche chiri bandor ecche guri. Judi so judi te judi mane khoma makko, map makko, sokke bandor ena pelun goi. Dei? Judi senotte bhantegunore judi honokkan judi senokke dhoronor montobbo judi golle, khoma magile khoma oi. Map magana se loge loge. Sokkene map judi magile, oporad judi ole, oporadtanir khoma oi. Tumi bo ekko bondona goro debo, "Okassa vandami bhante, dvarattayena katang sabbang aparadhang khamatu me bhante." O, bile bhante, tinen podedi, ortat modi monedi, modi monedi heyedi judi oporad judi gurile malen bhante more khoma gor. Ei se enok guri jodi homa jodi golle, ei sot se homagan, homa prarthona oi, ei sokke homa oi. Se hormo phol sokke gujo no pore. Oporad jodi ole sini homa oi. Hintu pap, pabe jodi porinoto jodi ole, sini bhog gora poribo. Oporad jodi ole, sini homa oi. Bujjo hodagan? Senotte oporad aro pabor moddhe parthokko age. Oporadtanir homa agede sotto, hintu pappanir hintu homa nei, pappanir gujo puribo. De, jemen sere sere ek dagi manuj agonde, mui degonge hodukko manuj jone mane ekkore pori nanakkan video banebak, bhantegunor belai nedot bane bane donde. Ekbar ikko sibe honna hijeni dekkonge Facebook-ot. Ikko bhanteye mane hi hoide bazarot mone gorong sabekko loi pinde soron gorer nahi, hi tenga tuler nahi, hi dokke ham gorer obo ai de. Ikko manje ora hure se video banene banei, tui hode mane bono bhikkhu-une pujjo no goron, tui sinokke gorotte ere sire sanye don, parbotte bhikkhu-une pujjo no goron, tui hode bhante-une, tui sinokke ekko donnor gorotte ere sire guri mane bhante bore hor. Bhante boi bejara boi ore laje hi guribo hi no guribo iye ai de. Attolat manjottun tenga tulette. Te hi hoilo de sen video banei bono social media-t de bar guri. Mui mane sinde guri siyonge, munussor lega pora pajje obo, social media lare, lega pora sigine hi obo, tattun gyanan, telle pukur parayo nei. Hitte judi hamakkai judi tattun judi gyan judi thedo, te tara te judi Buddho dhormo obolombi judi mone judi gotto, tara te Buddho judi mone gotto, te iyen babilun de, o igun do ami salam guri di asole. Igunore asole ami salam guri di. Hoyekko manje honne bo mui manuchchore salam no gorong, habaranore salam goronge. Are se habaranore salam gorle hi lab? Se habarane hi gorer? Tomare ei habarane dhormo hoda hoi dibo na? Eh? Na habarane tomare sil dibo de? Honna dibo sil? Ei siyen olode mane birat bul manye hoda siye de. Bul manye hoda. Habaranore hitte tui respect guribi? Manuchchore respect guribo de. Haron sil palade manuchcho. Habarane no palai. Manuchchoi palade sil. Ei, te hi hoide de senokke dhoronor guri tara te purori birat mane iye bor manuj halak, bor mane iye manuj mone goror tara te. Hintu otoso tara te hottoman tolat pelegoi, tala laga hudukkun manjore je tolat pelegoi, hono ekkan ijeb nei. De, tara loge loge huttur tolat pelegoi, ta loge loge manjoreyo hono ekkan ijeb nei. Onek jone mane nanakkan hoda batta hodon, comments gotton. Tumi judi hono bolla judi senokke dhoronor judi video judi degede oi, de, sigunore hissu no hoba. Jemon ecche mui, mane mui ekkan iye bot share gojjong ekkan hoda batta. Senot ekko manje hotte, oi mane mui je elmai jatte hoda batta ekkan Facebook-ot no do. Ejot ekko manje hotte sibe tui obode ayo gorotte. Ta mane mui se elma jibo ai, manje hodangotte. E sanye gyan, ene ole munuchor ore seyonge B.Ed na B.Sc na hi porer. Oi mane Bonobhante hoda ani docche da hoda, ar ei Bonobhante hoide, iye bole, matric pass gole bole ekko sok han oi, B.A. pass gole bole dibe sok han oi. Bonobhante ekka hoda hoi dibo. Tar ortho mane olode hi hobor pani? Mui seyonge tar ducchon hi, ducchon sodok tar noi. Main jinissan olode te dhormo loi tare te parok guri toyede. Dei, lega pora sik mone ole tui lega pora sigileyo, tottun judi dhormor gyan judi no thade oi, tui je prokrito manuj oi no paribi. Prokrito bhabe manuj judi obatte judi sele tottun dhormor gyanan lagibo. Dhormor gyan judi no thade oi, tahole tui bana manuj obede. Bhogoban Buddho hoide, damra gure, damra gurugune jenne gurinei bana bana hi hoide tarar eragan bare. Gyanan no bare. Ei manujo bile hodokko senokke de. Bana tarar hegan dangor de gyanan no bare. Udukko buro sodro manje phul palle baj madon madi madi thande. Ek hodai edare gobon, odare gobon, eda hoda hon, oda hoda hon, edare sossan, odare sossan. O, dhormor gyan sobai no tai. Te ama Changma somajot dhormor gyan thebo huttun? Senotte mongotte tara sodok dunyo ai de. Judi te judi sigonottun dhuri judi dhormogan judi sigi pedo, tahole te dhormogan dole no bujilun ni? O, Thailand dokke jagat, Burma dokke jagat, Sri Lanka dokke jagat, manuchune mane hoto dhormoganore bujjon. Sigiber dab lage ai de, arekkan age, sigibero dab lage. Ta tomattun judi sigiber judi dabpan judi no thele mane, mui jedokkani hoda hodong sa tomattun aram no lagibogoi. De, ecche hi hoide, ei mane sonolla mui hi gorong ai sonolla ikkunu mui. Jara jarattun sigiber dab tai, igune mane jahate tara ghor boi de dhormogan sigi paron para. Mui senotte, senotte mui hoda batta hole Facebook-ot tong ebarot. Facebook-ot senotte dhormo hoda share gorong ai, jahate manuchchune se dhormo hodani ekkan ole sigibe jate pan. 100tan jodi hoda jodi honge oi, se 100tan hodattun ekkan nole ekkan do gunor hoda do obo do. O, to sei gunor hodan te gor pude no par. O, gor pude pebo do. Hajei manuj jone olode altu faltu, altu faltu ani bej guri gurutto don. Jemen, ecche jodi hocche jodi bajele, hono ekko manje jodi hocche jodi bajele, tumi ekka seyo de. Hocche bajar ne bajare sere mane aro na se video ani jon, sare se jon, Facebook jon dibe goda bekkune se bakke ora puri. Bah! Bojongani bej guri san. Hintu tobe gom manuj jara jara obak, gom manuchchune goman togan. Bojongune sini bojongani nitto toge toge than de. Gomune gomani toge toge than. Bhogoban Buddho hi hoi hobor po? Sroddha bola manuj jara, ei sroddha bola manjor sini puccho olode hi hoide? Sroddhaban manjor sinno hi? Tara olode dhormo hoda sunile, dhormo hoda tara to sunibe dap. Bhogoban Buddho hoide, ei, "Dassanakamo silabantang sadhamma sotimossade." Orthat tarattun olode jara sroddhaban, ei sroddha bola manuchunor tarar siloban manjore dorson guribar ekko iccha thai. Je siloban je bhante agon, sromon je agon, ei bhantegundoi, sromonundoi egottor obar, tara loi hoda hobar, tarattun ekko dab ekko thai. Dassanakamo silabantang. Aro hoide sadhamma sotimossade. Tarattun dhormo hoda sunibar ekko dab thai. Tara dhormo hoda sunon. Jemen sere sere bo ecche Buddho pujo oi, kothin sibor dan oi, songho dan oi, Buddho pujo oi, ba ecche nanakkan je function je oi. Se function-ot manujjon ektal jan, ek dagi dega jai de toma dokke gabujje poguni, pijedi bana hi hoide sola soli, sola soli, sola soli guri guri no thagoye. Indi bhante bo dhormo hoda hole hi hole udinye. Hiro oye chana bola. Sotto dhormo guri hode e jabotiyo dhormo hoda bana e English unotte o. E agede sini no pacche noi. Ena do mondiro jaj. Hintu patta nei di jai. O. Hittei se mullobo no thade. Tobe hintu noi. Jokke mullo pebo. Ekbar jogon dhormo hoda dole guri jogon sunibo, jogon se dhormo hoda jogon mullo pebo, se manuccho bar bar, bar bar, bar bar dhormo hoda sune. Dhormo hoda sunde tarattun aram lagede. Siyenore hoide sroddha. Dhormo hoda sunibar iccha. Sibere hoide sroddha. Buddho proti sroddha, dhormo proti sroddha. Buccho hodagani? He, ei sei sroddha jinissani olode manuchunore dugottun uddor gorai de. Bhogoban Buddho je hoye "Saddhaya tarati ogham", he, orthat sroddhagan doi olode manuj ei duge bora songsaror sagorottun uddor oi parede. Sroddhagan jodi thele malen, sei sroddhaganor ugure, he, udine udi olode sei sroddhagan doi udine udi olode te olode hidi ei dugor sagoror, dugor sagoran par oi jei parede. Dei, orthat dugottun mukto oi parede. Ei je amar je hi hoide sangsarot je eto je dukko hosto age noni, ei jabotiyo dukkanittun te mukto oide. Dugottun te mukto oi parede. Jibottun senokke dhoronor sroddha thai. Hiya? Tomare hong de se jinissan hi? Dhormo hoda jodi sunile, dhormogan buji pare. Dhormogan jodi buji palle, dhormogan acharon gotte judo oi. Dhormogan jodi acharon gorile, sokke te na tui dugottun mukto ode. O? Dhormogan jodi acharon jodi no goroj, dugottun hingiri mukto obe? Mukto oi paribi ni? No paribi. Ta dhormogan tui hingiri acharon guribi jodi hobor no pele? O, ta dhormogan hobor hingiri pebe, tui jodi dhormo hoda jodi no sunoj? Onek jonor olode dhormo hoda sunde boring lage. Dei, dhormo hoda sunde onek jonor boring lage, aram no lage. Onek jonor dhormo hoda sunde aram lage, hansuk lage, ekkere mane iri no paron. Ei, senokke dhoronor manje jadi guri dhormo bujon de. Dei, onek jone honde dhormo bile bej bujona gom noi, bej bujile bile thik noi honde de. Hintu asole pani thaj je jinissan age, jedok khai sedok bhalo, jedok khai sedok bhalo. Dei, ei dhormo rochan, jedok khebo sedok bhalo, jedok khebo sedok bhalo, hittei gyanan barede. Gyanan bej jodi thele malen bej gom, na ogyanan thele bej gom? He? To se gyanan hingiri baribo? Gyanan baribo olode ei dhormo loi. Bujjo hodagan? Ei jenotte sei jinissani, sei dhormoganore ela pela no gore, songhore ela pela no gore. Te sei jinissani senolai ekkan ekkan, ekkan ekkan guri mullo dina. Dei, bhantegunore iye senolai, he, bhantegunor belai, bhantegunor poidene nanakkan hoda batta no hoba. Dei, aro hi hobo? Ma aro bappunor belaiyo bojong bojong hoda batta totally no hoba. Hittey se maboi tore hotto duk hosto gocche, jemon ikkunu hattanattun po agon, tomar hattanattun po agon. Harottun nei ar. Bana tottun agonne pu. Accha, tui ekka hoda hode. To pobore hottoman hoj pai? Degi no paror. Ta judi mone gor, ikkunu hodatte hodai de. To pobore tui janye guri hoj pai. To abeyo tui jokke sigon ole sokkeyo singiri hoj pele se. Dei, bappore po sabare ektal guri hoj pan. To senottei se bappore buro halai tare ludi on tarana. Bujjo hodagan? Ma babe mui buro ole palebak, ei ajaloi tara po saba no palan. Po saba onore palan ole tara hoj pan henelai. Hoj pan henelai palan de. Te sot senolai amar kortobbo olode amar ei je hiyegan ja kisu jettoman oye, iyen bekkan ole ma babor gunor darai. Ma babe guri don de. O, bap ma un judi no dak, ami emma bana olong, ei songsarot no degilongon. Ikkunu ei songsarot denede ami nijore nije iyot bor manuj oye, nijore nije mane sela thakte. Nijore nije sela thadine thadi ikkunu ma bore gurutto no dirar, bappore gurutto no dirar, ma bore patta no dir, bappore patta no dir. Jei ma boi, te no heno he habeye, amolotte iyot gum macche. O, je bappoi te no heno he heye, amolotte hoto mane dang dangi rodot pojjego, hoto bipodot poreloi, hoto indi doja halloi, hoto undi doja halloi. Amare noni pale patte. O, te se bappore, se mabore mui ikkunu hide, jokka mui parongor, ela pela gorongor. Mui dekkonge hodokkani jagat dogan ole mane pogune tenga poisa hamele mane bappunore tengagun dibe sip puri. Magunore tengagun dibe sip puri. Te mane nije ragedor sai. Hintu otoso te jokke nahi, tui jokke nahi sigon ele ba tui jokke gorot ele, jabotiyo gor dor ere sere salana tor pant silum habor subor hote bekkani te noni hini dede. O, te judi no odo tui sini no holen, tui do bekkani ta ugure dependent guri royo, jikkunu te buro oye bejara o tor ugure ekka te dependent oi no parer ar. Bo, iye, Kosol Raj Prosen judi ekkan sobon dekkede, guru sogune bile, ei, buro gurugune bile guru sogunottun dud hadonne sobon dekkede. Tar Buddhotte bidire nei, Buddho bangede de siyen. Hoide Maharaj, 2500 poredi, mane ei jugot aide. Emen ekko somoy ebode, ma babe hoide gurojon, iye, poguno sidu sigon onei thebakke. Sigon onei thebakke, nitto hodat tol, nitto dorong dor dor thor thor guri thebakke. Hotte. Guru sogunottun janye guri burogune dud hadon. Thik sanye gurinei manuchchune, ma bappune po sabai sidu sigon onei thebakke. Mane patta no dibekke ai. Emen ekko jug ebo po saba une bap ma no palebak. Bap ma ugure mane ahun durobak. Hudukko manuj jana une bap ma maron. Tumi majjo nahi hono bola? He? He? Bap ma majjo nahi? He? Bandoi, bap ma no tole bele se ole hutto hutto dengera hoide ekkena ole o. Ma bap no tole malen. Jattun bap ma nei tede hobor pai. Ma bap jara jara agon ni, tomare ekkan hoda hong, tumi bap magunore hissu khoti no guriba, marana hoda bad do, atte dhorana hoda bad do, mui moyo sol no diba, gom noi se. Judi suni no parle dorkar ole de jagoi, bere bere thagoi dorkar ole, o hoda hoda somoi judi suni no parle bere bere thagoi. Judi hamakkai to thawa tui rag de maribe judi sade pitten padi de. Osubide hi? Ar te none ei higan guri dede. O, ar te tattun merele ole hi hoide? Ar je senotte noi, Bhogoban Buddho yo hoyede jede, anantarik kormo moddhe, pacchen anantarik kormo moddhe olode, ei Buddho, Dhormo, Songho, Buddhore jodi hotta golle, Buddhor ongottun jodi rokto hot golle de, Buddho, oro jodi hotta jodi golle, mabo jodi hotta golle, bappo jodi hotta golle, Songho be jodi golle, ei pacchen kormo jibe gore ibe, te norokot jai. Direct OBC norokot jade, puro ticket confirm. Bujjo ni hodagan? Te ei tumi ei jabot je sede edok bulan song je mane dhormo da je sunor, edok bulan song je sede sromon guri te je thela. He? Te jahate habor pelanar porediyo tomar asoron, tomar iyede bisoron gotte, tomare hingiri asoron guriba, hingiri songsarot thebagoi, hingiri hi guriba, iyen do bekkani bujei dilunge noney. He, ekko pale ba no pale ba olode siyen ole tomar bepar. Jodi hamakkai de suge santiye jodi thebala jodi mone gore, mone hoi de tomattun suk, suge ei hon jonomot suk ebong poroborti jonomot suk. Edokke dhoronor jodi gani jodi pebala jodi ole, tahole tomattun dhormo doge doge solafera gora poribo. Bujjo? Dhormo dogode solafera gora puribo. Dhormo jodi, dhormo dogode jodi solafera jodi gorede oi, ortat niti adorsho loi jodi thagode oi, sokkene jinghaniyanot abot bibot hara hara no ebo. Sugi santi hade para jebo. Manuj olode tenga poije ektal oleyo, tenga poije ektal oleyo sugi noi. Jidukkun tenga thedak sat sigun je sugi noi. Ontoror jodi santi jodi no thele sigun je dugi. De, jodi tumi jodi dhormo loi jodi lutput guri thagode oi, dhormogan jodi ontoranot jodi ragode oi noi, sokkene sei antorik santigan tumi pei pariba. Tenga poije thadok ba no thadok, hintu antorik santigan thebo. Monor suk, monor santi, monor huji, ei jinissan tenga loi hinine hini no pai. Manje ego jai tenga poije haman, o. Are se tenga loi, tomare hoi dong de. Tenga loi bichonan hini paribi, gumon hini patte noi. Tenga loi goran hini paribi, gor tuli paribi, hintu poribar gori patte noi. Tenga loi habor sugor hini paribi, hintu man mojjoda respect ei jinissan tui hini patte noi. Tenga loi guribo hini paribi, je ede somoyan ferot ani paribi? Eh? No paribi. Tenga loi bale jedokkani manje mone goron guri pare, hintu otoso balokkani ham horoj guri no pare. Hintu gyanan, gyanan jodi thadi oi, se gyanannoi sot upayog gurinei guri hamot laginei lage, se gyanan doi tui sob kisu guri paribi. Eh? Tor jodi ontoran jodi santi jodi ole male, suge gum no jebe na? Eh? Monane jodi bej jodi hodale, monot jodi tension jodi ole, putur patar, putur patar golle male nonne gum jei no pare de. Monot jodi tension jodi no thai, monane jodi huji jodi ole, monane jodi santi jodi ole, niside guri gum jei no pare ye. Eh? Eh, to se je tengagun loi bichonan hi hoide hini paror, gumon hini no paror. Se jagat tui hi hoide bina poisa loi tui mane gum jor. O. Je tenga loi, hi hoide, je tenga loi man sonman ini hini no pare. Se jinissani olode ei sil niti adorsho loi hini pare. Tor jodi, tui jodi siloban jodi ocche oi, tui jodi moitri, koruna, mudita, upekka jukto jodi ocche oi, manje tore gai gai sonman guriba. Hiya, manje hare sonman gore, jibe duttogiri ham no gore. Gom ham jibe gore, ibere manje sonman gore de si, buccho? Tenga mone ole tor ektal thadok. Tenga bola manuj do sagor agon, hintu mot heye jodi ele dera jodi thande oi, igunore honna sonman gore? O? Sere sere ek dagi no degoj. Tenga poije sale ektal majon, hintu mot ele dera heye tai. Sonmanan gai gai homi jai. Manjor tara hi hoide ikko tej homede, jodi niti adorsho jodi no tole. Senottei tenga poije loi jen guri no pare, se jinissan dhormo loi guri pare, gyanan doi guri pare de se jinissan. Tore sokkene tor nitiyan sene se, tor choritrogan sene se, tore manje gai gai sonman guriba. O, je jagat tenga loi hi hoide goran hini paror, hintu poribar gori tuli no paror. Sei jagat tui, sei jagat tui tor hoide moitri, koruna, mudita, upekka ei jinissan tui ghor poribar dole guri sale paribi. Ortat, hoda hoda dhora hocche, nole jinissan begottun bej important nei. Ekko poribar dole guri salade, tengagun bej dorkar lage, na hinna gamuge dole guri hoda batta dhora dhuri onagan bej lage. Babe pude, po sabai, po boi, ma boi, bappo loi, bekkune milinei mili hojpanagan bhorpur guri thanagan nole bej important nei. O, to senottei sei moitri, koruna, mudita, upekka ei jinissan loi oi thebo de. Je jagat tui hi hoide, somoyan tui hinine hini no por. Guribo hini paribi. Guribo, tenga loi dinedi tui guribo hini paribi. Hintu somoyan hi hinile pebe? Eh? Somoyan hinile no pebe. Te ikkunu sei somoyan, iyenot thakka tumi jodi akke duri jodi bujocche di oi, se somoyanore tui dole hi guri upoyog guri paroj. Somoye harore no pacchai, buccho? Ikku tomar olode, ikku tumi ja kichu education guribar elo, se sujukko ikku areyo. Ikku olode tomar olode tenga poije hamade jinis se hocche. Ei judi tenga poije judi hamibar judi sujukko judi no pode oi noi, ei tenga poije judi hami no parode oi, sale jingani nak sale jeyegoi mone goribade. Ei senottei tenga poije hamibade hamiba, hintu abar sot jinis hamibade. Bojonge judi tenga poije judi hamele se tenga poijer borkot nei se de. Bujjo? Tenga poije tumi judi sur gurinei guri hamo, ju hara hone judi hamo, mod biji biji judi hamo, bij bijinei judi hamo, mattole dorede jinis judi hininei judi bejode oi, sini lokke loi judi hamode oi, jemen tumi iye tam gojjo gudi, sur guri guri hede simit beccho, sur guri guri rod beccho, se tengan borkot oyon na? No ne noi? Siyeni haron bojonge income. Bojong income hono hamot no lagede se. Bujjo? Bojonge judi hame judi golle mane sini gom hamot no lage, boronso aro bojong hamot lagi belai. Tadi nitto hakke indi osugo pai, hakke undi osugo pai de se. De, senotte monot ragibade olode, tui je tenga poije je hamebe, ei tenga poijegun tor ron dukko hamoi odo. Tor nijosso hamei odo. Ek, dui. Judi tumi judi hono hitte judi dan judi gorode oi, dan mane bana mondirot dile te dan odi noi, noi side, manjere tumi tenga poije di pariba. Tobe ekkan hoda hel gojjo. Dede olode proyojon lagede manussore. No lagede manussore noi. Jibettun lagede sibere dibede. Emen dhoronor guri dibi, emen dhoronor guri dibi, tor nije dukko hosto gojje tenga dibede. Tenga judi gocche oide, tui nije ham lon duk gam pille tenga dibede. Manusore yo di paribi. Ei, ecche pen ikko nei manjottun, sibere pen dibi, silum nei manussore, silum dibi. Jattun jene tottun thele ai, no thele do haja nei. No thele hingiri dibo? O, thai di pokke singiri dena. No thele nei. De, no thele nei. Manje honde ek hoda dano hoda, dano hoda honde bo. Dan bana bhante gunore dile dano de sen no. Bekkunore di parede, jaro pai di parede se. Sen osubide nei. Ui bana jinissan olode, partokkoan olode ekkan olode hi, jehetu bhantegunottun tarattun ekkana sil than do, sromonottun ekka sil than, tara ekkana ole sil palan do. Te senotte sei gunore dan golle bej guri punyo oide. Hintu ugunore dan golle je punyo noi nai, je punyo oi ugunore dileyo, jare dile jar je punyo oi. Dei, begottun easy process hi horo, tomare ekka hoda mui. Begottun easy process olode magana punyo pebar ham ekkan agede hi diye? Horbo? Daily tumi dhormo hoda share guribe de. Bhogoban Buddho hoide, "Sabba danang dhamma danang jinati." Dhormo dan bek dan denore porajai gore. Tui je dan gotte sas, dhormo dan anoi begottun dangor dan. Dhormo dan gorile begottun dangor dan. Ei je boi puttok dan goronde bu, seno punyo oi, birat dan, dhormo dan oi. Tumi do dhormo hoda hoi di no janor manjore, ikko manje dhormo hoda hor, ikko nujugot bhantegune, ecche dayoge nanakkan jone mane Facebook-ot, YouTube-ot nanakkan jagat mane dhormo hoda nitto upload gotton. Manjore sujug dedon dhormo hoda sunibette. O? Te tui sei sujugko tuiyo aro barei dili. Aro manje sudu lumi dile goi. Ei jodo toro dhormo dan olo. Bujjo hodagan? Uccho hame, dhormo punyo hame pallai. Punyo hamebar ikko uccho hame. Dhormo hoda judi sunile, tui daily tui mane adha ghonta, 1 ghonta, 5 minute, 10 minute tui dhormo hoda sun. Ekdino suni bade suni paribe ikkunu. YouTube-ot ele dara no age dhormo hoda. O, Facebook-ot ele dara no age dhormo hoda. Tui sottun daily mane hi hoide 5 minute, 10 minute tui dhormo hoda sun. Te tui sunibi, aro dhormo hoda siye share guribi. Bhogoban Buddho hoide senotte dhormo desona, aro dhormo srobon, dhormo dan, aro dhormo hoda sunona. Punyo hoide. Dokken je hi hoide dhormo punyo hamebar je ari age noni? Dan, sil, bhabona, seba, sonman, dhormo dan, dhormo desona, ne? Dhormo desona, dhormo hoda sunona. Ei siyeni. So judi tui do dhormo desona do no goror, manje dhormo hoda hodonne, se dhormo hodani manjore mane aro onyo jonore dhormo hoda sunibette sujukko guri docche, ei sot tor punyo olode. Ron dukko no gocche bade magana boide boide hami no olo? O? Ei sini loi olode jati guri punyo hami pare. Bujjo hodagani? To jai hok, sen ole tumi monot ragibade olode noi. Helle jehetu jebagoi, aro porobortite jodi hono bola jodi oballe jodi mone hole noi. Ei mui jidu tudung sat ajuri sugot theleyo. Ajuri sugodo jodi ole bana sokke je pariba ajuri sugodo de. Idu janjuri eccho bo, janjuri ajuri sugodo je pariba. Ittu mecche de ajuri sugot bejar amaro. Sormon ole nirsidi niribili ekdom puri mane hono roso nei. Bana din dobo arame bhabana guri tak mone ole. Dei? Ei sen jinissan olode de. Nirsidi guri sidu hide tui, iye guri thei paribe goi, bhabana guri thei paribe goi. Jodi obar loi jodi mone ole, ajuri sugot sormon oi paribagi. Ajuri sugot sormon oi paribagi, tengayo no lagibo, poisayo no lagibo, hissu no lagibo. Dei, bana sormon onei bhabana guri thele gi obode, dhormo hoda suniba, bhabana guriba. Bujjo hodagani? Te sen olai.